Ong yie biauv, nqu yie biauv zoux zouv hnaangx nyanc, mv kanh mingh gaatv, zungv ong nzuonx mbuo se. Nzuonx mingh liemh mv gaatv bueix maiv daaih nqaaix hnangv. Wuov naaiv wiev hlang faaux maaih domh 10 mét gu'nguaaic maah. Maaih domh 4 mét. Maaih 4 mét naaiv. Maaih domh 4 mét. Hlang o. Zien maaih hnyouv wiev singx ngaih nyanc hnyouv naaiv. Dorngx juiz nyei dorngx zien wiev yietc norm beiv deic buatc lauh ngaih hnyouv naaiv. Baac yietc ndie nor juiz gau. Zien o. Hlang gau. Luic maaih i hnoi lorz hnoi nyei hnoi duqv loz. Nzopv duqv la'guaih liuz, ndiev maiv kouc ga'laaiv. Wiev hlang 10 ciqv nyei dorngx oc. Mbuo buatc taux naaiv za'gengh nzauh nyei oc, mangc daaih. Hlang gau. Yietc zungv naaiv cingv nor 20 ziux nyei hnangv. 21 ziux gau nor. Maaih 10 laanh wiev oc. 12 laanh wiev. Mv baac ih zanc nor laanh daaih duqv ndiev naaiv, taux 2 ziux nyaanh oc. Ziux deix bun taux mbuo yietc zungv dauh dauh duqv buatc. Yiem yie mbuo Janx-Zei Guoqv nor mv baac maengc ndortv zuqc daaih za'gengh hlang gau. Yiem zuqc dorngx hlang nor za'gengh buatc wiev kouv gau, zoux yietc norm biauv nor za'gengh hlang nyei oc. Wiev gaengh gau mv baac ndaauv mv caux maaih 20 ciqv loh. 20 lengh ciqv tim oc. Gaengh faaux nor 10 lengh ciqv gau nor. Mv baac buatc mbuo wiev henv gau. Mbuo za'gengh wiev henv nyei. Maaih hnyouv wiev nyei. Maaih i dauh yiem mv ngaaic nor wiev, yie za'gengh buatc gamh nziex nyei oc. Hlang gau. Naaiv.